Hey guys, how you all doing? Welcome back again. It's Fida here. Thank you for joining me on this one, guys. As you can hear from my voice, I am super, super excited today because today is the D-Day. Today is the day that the Lord has made. Yes, so today is 3rd of October, the prize presentation day for Ilebaye. She'll be getting a whopping sum of 120 million with other gifts, other presents. Omo, I cannot wait to go back into the Big Brother mansion. Omo, I'm missing that already, guys. I am missing that already. But before we go further into the gist, I don't know why they are dragging Ilebaye, but I want you to watch this video and tell me your opinion about this video you're about to watch down the comment section. Be sincere if you are of the same opinion with this person. This person dragging Ilebaye is an ex-BB Naija housemate, an ex-housemate. Okay, let's watch the video together, guys. Na yacht, our yacht. Me, I don dey like 1 week, I don fresh. This one just dey fall out. So you see, you see, who is that? Hey, come down here. See the winner. See our winner. Wait, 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 wait. See the winner. See the winner. She got like this thing, better win. I swear to God, when she get to it. HOH, better win. Head of house, come and claim the dustbin. Head of house, come and claim the dustbin. Come and claim the dustbin. Some hours ago, I dey support Ilebaye. I dey support am, dey happy for am. Say, ah, he win o, this one, that one, that one. At least he don get money, God don do am for am. E never even reach how many hours, she don dey misbehave. Which kind nonsense be that one? Okay. On Twitter, she just post. The post just dey, e dey make my stomach dey turn. Which kind post be this one? She say some people dey want to scam some of our fans. Say they say make they send money and gifts to a particular account. Say make they no answer am o. Say make they, she come write her own account number. Say don't send it to that. Say that one na scam. Send it to this particular account number. You wey just win 120 million naira cash. Some people come dey talk say maybe you wan use am buy car. I no understand. For 120 million, you no fit use am. Oh, if I dey talk now, they will say I get bad belle. You dey see am now. You dey see am now. I dey on my own. This thing no dey, e no dey. See, eh? And e be, abi na me dey, abi am I the only one thinking wetin dey happen now? Na only me dey think am like that. E be like say this Big Brother, once you win, you go just do something wey no just make sense. E be like say you go just dey, I no understand whether the thing dey come with, whether as in because the money plenty, you just go smoke igbo or something. I no understand this thing. Ah, 120, you know wetin be 120 million naira? Even in dollars sef, you go buy, you fit buy car from inside now. Abi na me dey think something else? How much be, which car you wan drive? Abi you wan drive the one wey Davido dey drive? Come put account number, say make people donate. Make people donate for. Oh God. If I talk now, they will say this thing. If you donate money to that account and you no get money, I go swear for you. Try am now. Oh, una wan go, well, and I no even know Nigerians again. I no understand. I no understand una. Abi una wan go donate for the account? This one no be beef o, because una go talk say, oh, na bad belle. No be bad belle dey do me. E get some things wey if they do, if e no make sense, we address am. Na im make me wear pink, so that they will not say, oh, I'm against women or this thing. No, I love women. And no be say this one no be gender this thing. This one, wetin she do now, e make sense. Say make dem donate. You wey suppose dey give money to people. Ah, you suppose give money now. 120 million. You no fit even say, okay, which orphanage, who by the, even your, maybe one or two of your friends. You come dey even say make dem Baye, careful. You no dey too much. You wan use this thing become richest woman in the world. Wetin be that one? One, you wait 3 months ago, you no get. God don do am for you now. That one no do you, abi? 120 million naira cash. Sit down for your account. You no fit from there. And you get car before. Or you no fit from there. Even if you want upgrade am, you no fit from there buy car. How much be motor? That money go do you buy car. At least buy a comfortable car. Even buy house sef and do business. What are you, wetin, come, make your head correct o. No provoke me today o. I no be your mate o. Person will just dey online, just dey do like say dey smoke igbo. Which kind thing be that one? Gen Z baddie, abi wetin they call you? Behave yourself o. Behave yourself. Behave yourself. Come, behave yourself o. No wetin be 120 million naira. You know wetin that one be? Even if you dey spend 1 million naira per week, if you dey spend 1 million naira per week, e go take you like 2 years to finish that money. Eh? How many weeks in a year? 52 weeks. If you spend 1 million naira every week, say you want to waste the money, 1 million naira every week, e go take you more than 2 years to finish that money. You come dey here, dey misbehave. No try me o. No try me o. If I talk now, they'll say, "Oh, na because say you get money, na im make me dey talk." This thing now, wey e make sense. Una dey behave una sef now. If I start with you, you no like yourself o. Go ask your former colleague. Wetin I don do am and wetin I still dey do am. He look for my trouble since then. He no peace o. He no fit go. You see am for una party. You see say, I tell person say, "No, I be the wrongest person to provoke." Baye, behave yourself there o. 120 million naira. You say you still want donation. Donation for wetin? For wetin now? Wetin? Oh! Donation for make people give you gift for wetin? People wey dey give you gift, how much do they have? Come, come, be careful o. I don tell you now. Nobody, I don talk am before. Nobody get fans for this country. You see, as you talk that thing, you see the way people dey blast am for Twitter. Say, "Are you okay? This one, that one, that one." I talk am just yesterday, just how many hours ago they dey support am. Now they don dey blast am. Even me sef, how many hours ago I dey praise am, I dey hail am, dey happy for am. Now I don dey correct the igbo wey e smoke. You dey see am now. I tell una, nobody get fans for this country. Today, they fit like this person. Tomorrow, they like this other person. So make everybody behave themselves there. Kind thing be that one. Donate for what? Come now, una dey make me dey come back to this social media. Normally, I go just dey. I no get work. Why I go just dey sleep or dey chop or dey do something. Make una behave una sef o. Person go say, "Okay, na the last video wey you go do be this." Una go just do one thing wey must make me come back. Eh? Wey must make me come back. I be your mate? Wey you go dey stress me like this? Abeg, ma just see. I no wan hear anything donation from you, Baye. Na you suppose dey donate give people. People are hungry on the streets there. Go and give them. Do some charity, give away, whatever thing you want to do. Guys, una don see am now. Wetin una think about this dragging of Deeone to Ilebaye? Please, let's have some fun and cruise under the comment section with your opinion and thoughts. Are you of the same opinion? Do you think that Ilebaye was wrong to release her account number again for people to send money for her after winning 120 million? Let's cruise down the comment section. Thank you and God bless you for watching. Love you guys.